Muito, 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 muito boa tarde, muito boa noite e muito bom dia. Tudo mundo que está na Facebook, hoje para vir para live na Civi Diáspora, porque o governo já dá medo de imigrante pela primeira vez na história cabo-verdiana. Gente, nhos compartilha, nhos compartilha pamodi kuza dja komplika. Nhos kompartilha, txoma minis, txoma minis, gentis, txoma minis, txoma minis, gentis, txoma minis, txoma minis. Nu intxil, nu pol bomba, nu intxil, nu pol bomba. Gentis, txoma minis, pamodi oji N sa ta ben traze entrevista di ministru di kumunidadi ki é da sobri diáspora. Koiza brutu. Txoma minis, gentis, txoma minis, txoma minis. Diáspora ka ta sufri más. Diáspora imigranti dja labanta. Oji, kel grevi ki nu tene, nu tene tanbe otu manifestason ki sa ta ben sai, ma kel-la sa trabadjadu, ka tene data, ka tene óra, ka tene nada. N sa so ta pripara nhos menti, ki é pa nhos sta priparadu pamodi bonba, bonba imigranti sa ta liberta di skravidon. Djenti, nhos ba ta konpartilha, konpartilha live, konpartilha live, konpartilha. Nhos konpartilha, txoma minis, txoma minis, djentis, txoma minis, txoma minis, djentis. Txoma minis, tudu algen pa txoma minis, txoma minis. Nu spludi oji pamodi oji N tene nobidadi forti pa nhos, djentis. Djentis, oji N tene un nobidadi forti pa nhos. Oji N tene un nobidadi forti mesmu. Txoma minis, djentis, txoma minis, txoma minis. N sa ta spera pa nhos txoma minis. Txoma minis, djentis. Txoma minis, txoma minis, txoma minis, txoma minis. Txoma minis, djentis. Txoma minis. Txoma minis, djentis. Txoma minis. Txoma minis, djentis. Alfândega di Kabu Verdi. Disgrasia i simitériu di emigranti. Gósi gó el ta ser glória. Glória nas alturas pamodi imigranti glória é un luta ki dja duradu ta lutadu. Nhos ta lenbra N txomada di dodu, ale ki se kel-li, ale ki se kel otu, kel-li kel-la, gósi tudu mundu dja korda i sa ta korda. N sa ta ben poi nhos notísia ki pasa oji. Djenti, nhos obi. Notísia ki pasa oji, nhos obi ben. Notísia ki pasa oji na Kabu Verdi. Ministru di Kumunidadi, das Kumunidadis, ou ministru, imigranti ka ten ministru. Imigranti ka ten diputadu ku ki fari ministru. Djenti, nhos ba ta entra, nhos ba ta entra, nhos ba ta konpartilha, nhos ba ta konpartilha pamodi oji kuza é mutu forti. Ministrus i governantis di Kabu Verdi gosi sa ta priokupa ku imigranti. Ki dia ki es priokupa ku imigranti? Kantu es trandu avion, nhos obi, kantu es trandu avion di vua pa Kabu Verdi, kantu avion foi prezu na Merka i foi prezu na Holanda, na kel governu pasadu, di tudu dos kes governantis, paicv i mpd, tudu dos partidu, es es nunka es trabadja pa imigranti. Nunka izisti pulítika di imigranti. Nunka izisti pulítika pa diáspura. Nton, gósi li, komu nos ki ta faze live, es txoma nos ki ta faze live pa nu ta sta skondidu tras di kanbra, tras di konputador, anos é kobardi, nos é kel-li, detratoris di kel-li, di kel otu. Gósi go, dja es ben odja puder di di nos ki ta faze live. Nos ki ta faze live, tudu nos, Nos ki é voz di Kabu Verdi. Nhos sa ta obi? Pamodi nhos tudu sta xinta djenti, nhos konpartilha, pa N sen traze nhos notisia, nhos konpartilha, kada un di nhos ki sta li, nhos konpartilha, kada un di nhos ki sta li, nhos tag nomi di algen, nhos konpartilha, konpartilha, konpartilha pamodi kuza oji é brutu. Guvernu di Kabu Verdi dja xinti ki es ka ten puder. Guvernantis di Kabu Verdi dja sabe ki es ka ten puder. Diputadu na Asenbleia dja priokupa. Partidus di opuzison ki ta pagadu tanbe dja priokupa. I juizis, advogadus, tudu, Prizidenti da Repúblika, tudu dja priokupa. Es kre entra na diáspura gosi através di asosiasons, monti di asosiasons, pamodi Dja es odja kuzê ki es sa ta ben bidon. Es é mizeriável. Gentis, nhos obi, nu ten governantis mizeriável ma mental. Es, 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 es ka ten valor, es ka bali nada. Purki si es baleba, es ta txoraba pa imigranti ba invistiba na Kabu Verdi. Gentis, si N sta sértu, nhos da dedu pa altura. Si N sta eradu, nhos pinaliza-m. Nhos obi li, i tudu kes kapanga ki sa ta ben entra, tudu kes kapanga ki sa ta ben entra ki ta difende-s, N ta dexa nhos pa nhos toma konta des, purki li é di povu, ami é vós di povu. É sin ki N konxedu i é ami ki é vós di povu, nhos é povu, nton nos é djuntu, nu ka ten kau di sipara. Tudu kapanga, tudu lenbesku, tudu kel ki ta sta di juelhu, tudu kel ki ta sta ta graxa, tudu kel ki ta sta ta linpa governantis, tudu kes porkaria ki es ta faze, oji nhos ki ta responsabiliza des na life. Purki diáspora ka ta sufri más. Pamodi nos di diáspora, eh, excuse me, excuse me, I'm here. Ismael, yeah. E nos di diáspora, kel é un sinhor ki ben da tiketi e odjan li, mutu fixi, ok? E dja nhos obi li, nos di diáspora, nos nu ka pode pasa kel difikuldadi ki nu sta pasaba más. Diáspora dja korda, nhos sabe kuzê ki faze-nu korda? Nos fidju. Agora xa men poi notísia ki é pa nhos pode odja. Dja nhos da dedu pa altura, nhos da dedu pa altura, N kre odja-l azul tudu li sini. N kre odja-l azul tudu li sini. Pa nu labanta vou, pa nu korda. Txoma minis, txoma minis, da mininu tapona, korda. Pamodi nos fidju, nos netu, nos bisnetu ki sta en kauza. Si bu ka sa ta konpartilha, bu ka sa luta pa bu fidju. Nhos obi li, si bu ka sa ta konpartilha live, bu ka sa nporta ku futuru di bu fidju, di bu netu, di bu bisnetu. Purki guvernantis na Kabu Verdi, Es es ka sabe kuzê ki é fidju di diáspora. Es es ka sabe kuzê ki é un mãe ta kria dôs, três, kuatu fidju pa labanta sédu déntu di friu, asvês sen kar, ta ba pa transpórti, ta ba pa transpórti públiku ki é otokar, pa ba poi mininu pa ba skóla, dispôs pa leba ospital, pa faze tudu kanda pa ba trabadju. Nton, es es ka sabe nada di diáspora. En vês di es txora, djent, nhos fla-m si N sta sértu ô N ka sta sértu. En vês di es txora, djent, txoma minis, nhos txoma minis, poi, N ka poi notísia. Txoma minis, txoma minis, txoma minis, txoma minis, konpartilha, konpartilha. Kuzê ki sta kontise? Ka manda nada signifika PKMN, PKNM, MN, txoma ka manda nada. Ka manda nada ma karga, ka manda bidon, ka manda karu, ka manda kasa, ka manda kontentor, ka manda kaxoti, ka manda nada di produtu pa Kabu Verdi. Agora nu tene un kuza, nhos sabe, xa-m splika nhos li, mi grandi, nhos sabe, ami si N kre manda dinheru pa Kabu Verdi, xa-m, xa-m, xa-m ke más, gentis, nhos fla-m si kel-li é ka maior pulítika ki nu ten. Ami pa manda dinheru pa Kabu Verdi, N ta bai na nha amigu ki ten dinheru na Kabu Verdi, N ta bai, N ta fla si, N ta da-u dóla li, Bu ta fla bu família na Kabu Verdi ta labanta na banku, ta da ta da kel algen, ô nha irmon, ô nha primu, algen ki sta na Kabu Verdi. Asin dinheru ka ta entra nen na banku di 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 banku di Kabu Verdi, Banku Jeral di Kabu Verdi. Nhos odja, nhos intende? Ami, N sta manda dinheru Kabu Verdi. En vês di N ba poi na West Union, pamodi óki N poi na West Union, el ta bai diretamenti banku di Kabu Verdi, es ta kume na bo simé. Nton, gósi nu ta ben faze un stratéjia ki é midjór. Bo ki tene dinheru na banku di Kabu Verdi, Kuzê ku ta faze? É mo ku ta ganha dinheru li? Algen, pur izénplu, mi na Merka, N sa ta ba manda, N ka ta manda dinheru na West Union más. N ta bai na un algen ki tene dinheru na Kabu Verdi, N ta fla-l si, Da nha filha, N ta fla-l si, bu tene algen na Kabu Verdi pa labanta bu dinheru la? El ta fla-m sin. N ta fla si, ok, nton N sa da-u 300 dóla, kantu dóla sta? El ta faze kónta, el ta txoma se família kel óra, se família, nha i nha primu ô nha subrinhu ta bai sô ba toma dinheru. Dinheru ka ta entra nen na BCV, Banku Jeral Ó di Kabu Verdi. Agora la ki porka ta trosa o rabu. Nu ka ta manda dinheru pa banku. Nu ka ta nu ka ta nu ka ta dipozita dinheru na banku. Nu ta labanta nos dinheru na banku através di nu manda dinheru pa Kabu Verdi, ma ki ka ta bai via di banku. Ta N ta paga li na algen, algen ta da nha fidju ô nha netu ô nha subrinhu ô nha mai ô nha bisnetu ô trisnetu na Kabu Verdi. Dja nhos intende stratéjika? Gentis, asin tudu nos nu ta sai a ganhar. Família ta sai a ganhar, kel algen ki sta li tanbe ta sai a ganhar, purki dinheru di Kabu Verdi pa manda pa Merka sta difísil, purki nu ka sabe kuze ki si bu ta kontise ku dinheru di li más pa frenti, pamodi Kabu Verdi sta na un penúria, Kabu Verdi não produz nada e Kabu Verdi sta na un, Kabu Verdi sta na un krizi, é kel é ka krizi, Kabu Verdi sta mortu, interadu, Kabu Verdi ka ta produzi nada, el tene 153 pur sentu di dívida. Nton kuze ki ta kontise? Nu ta bai más fundu, a es es ta pensa na bidon, nhos odja li. Nhos oi, es sa ta pensa na bidon. Es skese di banku. Imigranti, i nhos skese di banku. Ka manda dinheru mas pa Kabu Verdi pa poi na banku. Bu ta poi dinheru na banku di Kabu Verdi, akredita, pamodi dispos bu pode sufri konsekuensia gravi. Pamodi dinheru ora ki sta na banku, pa sai di banku, ki uzadu ô kanseladu pamodi ta fladu ran, run to bank, bank run, bank run, ki é kóre pa banku. Tudu algen ta kóre pa toma dinheru pamodi kau sta mariadu, dinheru ta fitxa. Ka ten dinheru. Nen si dinheru é di bo, bu ka ten. Nton, kuzê ki nu ta faze? Antis di da, envês di nu manda dinheru via Western Union, nu ta txoma família, nu ta fla si, No, mi N sta ta da dinheru na algen li, e ten algen la na Kabu Verdi, bu ta inkontra kel, es sta ba banku, es ta labanta dinheru, es ta da-u bu dinheru. Asin, dinheru ka ta entra banku di Kabu Verdi. Kel-li ki é spetakular. Kel-li é sô abri menti. Agora nu ben poi di go. Gentis, nhos da un dedu pa altura, viva pa tudu emigranti. Tudu algen da un viva pa tudu emigranti. Moku algen na live li, nhos da dedu pa altura, viva nos fidju, viva nos netu, viva nos bisnetu, viva nova jerason. Tudu algen ki sta li na live pol azul pa nos fidju i nova jerason, purki ta ben ser 2 bilhon, 2 milhon o 3 milhon di nos fidju ki ta ben ser putensia di mundu, ka di Kabu Verdi, purki si nu ka trabadja gosi li, nos fidju ka ten nada ku Kabu Verdi. Nos ki ben di Kabu Verdi, nu ka ten nada na Kabu Verdi, agora nos fidju ki nase na stranjeru ta ten. Nton, da dedu pa nos fidju, da dedu pa nos fidju, gentis. Gentis, nu selebra nos fidju, nu selebra nos fidju, nu selebra nos fidju. Nu se, nos fidju ka sta na Kabu Verdi, nu ka ten ki manda nada. Nu manda dedu pa altura, konpartilha, nu manda dedu pa altura, vida inda ka kumesa nau. N sta so ta, N sta so ta ativa. Dedu pa altura, nu faze-l asi. Sobra-l un bes, un bes bai, un bes. Kel-la é sô dedada ki nu ta mete governantis na ke, nhos sabe na undi, ka? Mete governanti kes dedu, mete-l. Djenti, nhos sobra-s dedu, sobra dedu na imigranti. Imigranti, sobra dedu na governantis, sobra, nhos sobra dedu. Pamodi nhos sabe pamodi? Pamodi gosi dja es priokupa. Gosi tanbe N kumesa live. Bandidu é na dedada ki bu ta mete-l. Es mataba katxor kel ka na sidadi da Praia ta mete katxor lumi ku fuzil ku kabu d'asu ku ku eletrisidadi na kadera di katxor ta mata katxor. Es es ka ten sangi na odju propi. Kel-la é pa nhos odja. Es é mau, men. Es ka ten amor. Na Merka, ai si bu da un katxor ku pedra. Es é mau, mo. Es nen katxor es ka ta púrdua. Es ta mata katxor, ta envenena katxor. Mo es ka ten, mo kes algen la ten sangi, kes algen la ta ba seu. Nhos risponde-m. Nhos risponde-m. Un algen ki ta panha un katxor, un pobri katxor, ta lonba venenu, otu ta mete kabu d'asu, kabu di alta tensão na kadera di katxor, ta da xoki, katxor ta treme, ta more. Es ka ten amor. Mostra merkanu e tapa odju, e fla e ka ta pode odja, e fika ta txora. Merkanu ki nen ka kabuverdianu, e fika ta txora, e traumatiza, e fla Alex kel-la N ka ta pode. É sin ki bu país é? N fla-l si, é si ki nha país é, si ki guvernantis é. Kel-la é benda ki nu sa ta bende. Pamodi gósi nu ten ki poi boka na tronbonu pa nu mostra mundu fora kenha es é. Es é asasinu di povu di Kabu Verdi. Agora sa mesmu poi go kel live go. Nu ben odja kel notisia. Gentis nhos pripara, nhos pripara xa-m pô-l ali pa nhos odja ka? Nhos odja, N sta na rua. Para N subi-l son. Adotar procedimentos digitais modernos e avançados Nhos para odja. facilitar o envio de pequenas e grandes encomendas. A informação foi avançada pelo ministro das Comunidades em declaração à imprensa a propósito de uma visita efetuada à comunidade cabo-verdiana emigrada em França e Holanda. Nhos odja, nhos odja, nhos Ministro das konpartilha. Comunidades informou que uma das preocupações colocadas pela comunidade cabo-verdiana residente em França e Holanda tem a ver com os serviços alfandegários e as taxas aduaneiras aplicadas em Cabo Verde, tendo garantido que uma das prioridades do governo é assegurar uma maior integração da diáspora através da criação de direcionadas às comunidades emigradas. Retiramos o utente, o cabo-verdiano da diáspora, desse, dessa, Ele dessa até gagueja. dificuldade que tem tido permanente de ir aos portos, ir às alfândegas, ir às autoridades marítimas e toda a burocracia que é Burocracia. montada à volta dos Nhos alfandegamento. para li, gente. Este novo modelo Nhos está a ser para li. trabalhado pelo Ministério das Nhos para li. E fala di burocracia, nem papia li go. Kaba N ta torna kontinua kel live li ku kel mensajen la. Burocracia, kenha ki kria burocracia, gentis? Nhos risponden, nhos risponden na live. Buruka, burocrático, buru es. E li go, nhos obi li go. Buru es, burocrático es. É ka es ki ta governa Cabo Verde. Gentis, nhos risponden. É nos imigranti ki é burocrático ou é es ki é burocrático? Gentis, nhos risponden. Gentis, si N sta sertu, nhos da dedu pa altura. Dedu pa altura é so akordu ki nhos sta kabesa djuntu, nu sta nu ta djunta dedu, kel dedu li é so dedada pa es. Gentis, kel-li é dedada ki nu ta mete-s, kel-li go, kel-li é pa konfirmason. Kenha ki kria burokrasia na Kabu Verdi? É nos. Imigrante ó es ki kria? Ami N ta fla pamodi é es ki é buru, é ka imigrante. Imigrante, nhos obi un kuza li, es ta trata-nu di buru pamodi es é besta. Ki ta munta besta é buru. Dja nhos intende? Ki ta trata imigranti di buru é só es. Merkanu ta trata-nu di intilijenti. Trabadjador, europeus, francês, kes francês ó ki ta oi kabuverdianu ta trabadja na obra, ta fla, oh, kes rapaz li é trabadjador. Ó ki ta oi imigranti na Holanda ta bai na barku, kes marinheru ta fla, oh, kes rapaz li ka se ki enerjia ki es ten propi. Pamodi anos nu ta trabadja di tudu manera, nos tudu trabadja, ten trabadju na Merka ki é brinkadera, limpa vidru. Abo bu ta oiba nos mudjer, nos mudjer ta ba panha agu la fonti, ta anda kilómetru pa panha agu riba kabesa ku mininu na kosta inda ku mininu na mon, ta ba panha lenha. Trabadju ke ki ta bati mas di un dos troxa di ropa. Na Merka bu ta mai na Londre, bu ta trabadja na kau di laba ropa, bu ta txiga bu ta miti na makina bu ta xinta 30 minutu, tinha kolega ta fla si, mo, mo, kila é ka trabadju no, mo. Pamodi, kuze, anos é trabadjador, na branku é trabadju. Na fransês, pa limpa un vidru é trabadju. Pa pa bari un rua ou pa limpa un kaza é trabadju nes. Ma na nos governanti, Kabu Verdi, kenha ki ta panha karu di lixu, ki ta panha lixu na Merka, na Fransa e na Europa ta rispetadu. Ai si bu brinka ku algen ki ta panha lixu. Pamodi kel algen ki ta panha lixu, el ta kontribui pa bu saúdi. É sin ki es ta odja-u. Si abo é un bon karpinteru, ba trabadja na kaza di un dotor ku faze un pilon di trabadju, kel dotor ta fika ta dimira-u. El ta fla sin, Next time I'm gonna call you to come to work in my house. El ta fla sin, I da próxima vez N ta txoma-u pa bu ben trabadja na nha house. I'm gonna promote you with my friends or something if they have some problem, anything they go, they, N ka sabe fala ingles. Tudu kuza ki ta faze, nu ta txoma algen pa. Si abo é un bon mekaniku, konpo un karu, avia. Li tudu ta valorizadu. Kabuverdianu é un rasa riku. Úniku pobreza di Kabu Verdi é guvernantis. Agora nu bai pa kuza li. E ministru fla ki é pa kaba ku burokrasia. Burokratiku é nhos. Es fla ki au longus di muitus anus, dja es ten 5 anu na puder ta mandaba, dja es ten mas un anu, es ten 6 anu i tal ta roba imigranti. Kes governu di 15 anu di Zé Maria Neves roba imigranti 15 anu. Kel governu di Carlos Veiga roba imigranti duranti 10 anu. Dja nu ten 10 anu Carlos Veiga ta roba imigranti. Dja nu ten 15 anu Zé Maria Neves ta roba imigranti. Dja nu ten 10, 6 anu Ulisses ta roba imigranti. É governu o mesma porcaria di ses. Agora gosi, kes lives ki anos nu sa ta faze, kela ki é nos voz, é voz di povo. Nton kuze ki sa kontese li si li nos ministro é un vergonha, é un homem sem caráter. N sa ta speral pa ben Merka, n sa ta fla li na video, é un homem sem caráter. É ka ten karáter. É un ómi ki ka, un ómi sen karáter é un vergonha di se própria pesoa. É ka ten postura, é ka ten moral, é ka ten étika. Purki es mesmu ki tene migranti tudu dodu i frustradu. Pamodi N sta li ta faze live. Agora, nu odja li. Pamodi ki es ka ta briga? Jenti, nhos, nhos da dedu pa altura si N sta sertu o N ka sta sertu. Pamodi ki ministru di komunidadi ka ta ben faze live o ta faze komunikason sosial ta txora imigranti pa imigranti tudu ba invisti na Kabu Verdi? Poi barku, poi karu, poi fabrika, poi enpreza. Jenti, si N sta sertu nhos poi. Es es sa ta briga pa bai bidon. Es é kela ki es kre. Es é bidon. Es, es é mizeriável. Es, en vez di es pidi pa imigranti leba fábrika, imigranti leba ristoranti, imigranti leba otel, imigranti leba penson, imigranti leba mekâniku, imigranti leba barbaria, imigranti leba salon, imigranti leba saúdi, imigranti leba skóla, imigranti leba formason, imigranti leba spiriénsia, imigranti leba sabedoria, imigranti leba língua, imigranti leba kultura, imigranti ba toka múzika, imigranti. En bes di es pidi pa imigranti leba produtu ki ta da trabadju na Kabu Verdi, es kre pa manda bidon. Mo es e mizeriavel, mos. Dja N fla nhos ki nos guvernanti e ma pobri di ki sima nu ta pensa. Nos guvernanti, imajina un omi bistidu di fatu ta txora bidon. Gentis, e, e, e un e patetiku. Kel é un merkanu ki fla. Merkanu fala assim, mas é patético, man. Abo ku nos é dobro di populason di Cabo Verde. Tudo ta trabadja ku dinheiro, aí es di fato na parlamento ta txora bidon. Agora bidon ta bai monti lixo dentro di bidon. Lixo di Merka é produto na Cabo Verde. Mas Cabo Verde ka ta produzi nem um papel de higiênico de limpa racha. Uau! Nhos sabe kel-li. Cabo Verde ka ta produzi nada. Cabo Verde ta produzi desemprego. Nton, kuantu más nu manda bidon, é más dizenpregu ta ten. É ka kel-la ki kontise? N sta sértu ô N sta eradu? Si N sta sertu nhos da dedu pa altura. N kre odja nhos li. N tene li si li. Ka N ta kontinua kel kuza. Nhos ba ta odja. Dedu sta mutu fraku. Nton N sta eradu, gentis. N sta eradu. Governantis di Kabu Verdi ta produzi dizenpregu. I emigranti? Kuzê ki emigranti ta faze? Emigranti tanbê sa ta kontribui pa produzi dizenpregu pamodi manda bidon. Bidon ka sa da trabadju. Abo ki bidon ki ta da trabadju? Imigranti kre ten fábrika na Kabu Verdi. Imigranti kre ten enpreza na Kabu Verdi. Imigranti ten skola na Kabu Verdi. Imigranti pa ten klínika na Kabu Verdi. Pa imigranti ten otel na Kabu Verdi. Pa imigranti ten ristoranti na Kabu Verdi. Pa imigranti ten ten aluguer di karu, pa ten aluguer di moto, aluguer di bisikleta, pa ten horta, pa ten pastoria, pa imigranti produzi na Kabu Verdi. Kel-la ka é imigranti kre. Imigranti ka kre manda bidon. Ka manda bidon. Bidon ka sa rezolve-nu prubléma. Bidon, es é tantu mizeriável ki es ta ba roba imigranti na bidon. Inda es ta ben faze konferénsia di inprénsa ku ómi bistidu di fatu ta fala na bidon. Abo ka ta fala na prédiu. Bu ka ta fala na kondomínius, bu ka ta fala na barku na mar, barku di peska, bu ka ta fala na fábrika di konserva di pexi, bu ka ta fala na agrikultura, bu ka ta fala na nada ki imigranti pode leba ki ta tra povu di trabadju, ki ta tra povu di mizéria, ki ta tra povu di kel dizenpregu ki nhos leba, ki ta da povu saúdi, ki ta da povu suguransa, ki ta da povu sustentu i família. Pais ta ten kumida, mai ta ten kumida, ta ten trabadju, ta ten responsabilidadi, ta tra minis di droga, ta tra minis di álkol, ta tra minis di putaria, ta tra minis di duensa, ta tra kes fidju, kes fidju ki sa ta nase atoa dentu di Kabu Verdi. Pamodi kuzê? Pamodi povu sta dodu. Imigranti sta frustradu, traumatizadu, povu di Kabu Verdi sta tudu dodu, pamodi ka ten nada, ka manda nada. Nhos oia fronta. Agora nu, nu kontinua kuzê ki el fla. Nu kontinua kuzê ki el fla, djentis. Para li. Nhos odja. N sta na rua, djentis, nhos obi. Para li, N subi-l. Xandal pa xandal pa tras. Através da criação de políticas direcionadas às comunidades Nhos obi. emigradas. Retiramos o utente, o cabo-verdiano da diáspora, desse, dessa, Desse, dessa dessa. dificuldade que Epa, tem esse de aí, aquele trouxe o permanente imigrante. ir a, a, aos portos, Ele ir tá às gagueja, nhos alfândegas, odja. ir às autoridades marítimas A e autoridade toda a marítima. burocracia que é montada à volta do desalfandegamento. Este novo modelo está sendo trabalhado pelo Ministério das Finanças em alinhamento com o Ministério das Comunidades. Jorge Santos apontou a institucionalização do Conselho das Comunidades como uma das vontades expressas do governo Ai, ai, relativamente que à política de desgraça. imigração para este ano e disse tratar-se de um instrumento constitucional importante para o diálogo entre as autoridades e a diáspora cabo-verdiana. É uma notícia que foi muito A gente, nhos obi li. Diáspora ka kre diálogo ku governo. Só se nos é dodu. Imigrante, nhos responden. Nhos responden li si ni, nhos, nhos responden si N sta sertu o N sta eradu. Nhos responden. Imigranti, ami N ta fla, imigranti ka kre, ka kre diálogo ku, ku koruptus. No nu ka kre diálogo ku nhos dizimola. Anos nu ka kre diálogo ku nes. Anos nu kre statutu di imigranti. No nu kre pa imigranti ba nos tera sima xines ta ba nos tera. Gentis, nhos da dinheru pa altura si N sta sertu, si N sta eradu nhos koba-m o nhos insulta-m. Anos imigranti nu ka kre konbersa. Imigranti ka sa liga konbersa mas. Nhos, nhos ba faze nhos kanpanha nhos ku nhos pamodi nos dja nu leba pou ti ki nu ka pode leba pou mas. Ka ten da konbersa mas. Anos nu kre leba kar pa ba bende na Kabu Verdi, nu kre leba kar pa ba aluga na Kabu Verdi, nu kre leba fábrika pa ba ten trabadju pa jóven, nu kre leba ospital pa ba ten saúdi midjór, nu kre imigranti kre poi produtus na Kabu Verdi ki povu ta trabadja i ta ganha dinheru, ta pode vive sen dipendénsia di pidi dinheru pa stranjeru, pamodi nu tene un dívida di 157 pur sentu i sa omenta dia após dia. Angola ki ba sokorenu na Boeing ki nu faze un wet leasing ki é ku tripulantis, agora nos tripulanti na undi sta? Kabu Verdi sta mata nos próprios profissionais. Agora un abo te el nhos odja li, nhos obi, muito importanti li imigranti. Es tra-nu nos pilotu nos kumisárius di bordus, nos aparelhu, nos avion, nos TACV, di di nos ka pa sponu di otu país ke ten un ki toma meiu bilhon di dóla avion ka voa. Imigranti kantu tradu avion, nhos obi, kantu imigranti tradu avion, kuzê ki es es faze? Ka sabedu kantu ki es paga. Ka sabedu modi ki avion staba. Avion prendedu ka ba Kabu Verdi. Es leba avion na époka di kanpanha. Nhos sa ta odja disrespeitu ki es ten pa imigranti? Pamodi kel Boeing ki bai na époka di kanpanha, ki avion durmi na dia di ileison na Kabu Verdi. Nhos obi, Boeing durmi na Kabu Verdi. E ben ka, e sai di Merka pa Kabu Verdi, di Kabu Verdi ba Irlanda, di Irlanda e torna ben Kabu Verdi. E durmi kel semana interu di ileison, di fin di kanpanha, ileison, i dispos, Sin ki ileison kaba ki es ganha, avion torna subi. Nhos sabe pamodi? Pamodi emigranti sa ta durmiba. Pamodi emigranti ka tene responsabilidadi ku povu di Kabu Verdi. Pamodi emigranti sa ta pensaba N ka sabe na undi, na partidu. El li, ka, diaspora ka meste paicv, ka meste mpd, nha jenti. Xa-m papia ku nhos purfundu. Nos imigranti nu ka meste PICV, nu ka meste MPD. Pamodi si MPD ki sa ta ganha riba di MP, di PICV, si MPD ka sta kurtinu, ka sta tratanu, PICV é pior. E nhos intende? Eli ka ten soluson. Eli, algen ki sta nes movimentu, bo ki é PICV, midjor kuza ku ta faze, bu pega bu karton, bu ratxa. I kel ki é di MPD tanbe, bu pega bu ratxa. Pamodi bu fidju i bus netu sa ta ben sufri pamodi nos. Si nu ka labanta gosi li, ka ten partidu dentu di Kabu Verdi ki ta salva imigranti. Uniku ki podi salva imigranti é nos. Nos ki ten ki sai ku nos partidu, nos ki ten ki labanta, nos ki ten ki difende nos fidju, nos ki ten ki difende nos kaza, nos ki ten ki difende nos familia ki sta na diaspora, nos trabadju, nos tudu kondisons. Ah, é pamodi nu ka ten reprezentanti, nu ka ten diputadu di diaspora ka ta difende-nu, es es ta difende partidu, nu ka ten ministru ki ta difende-nu, nu ka ten prezidenti ki ta difende-nu, tudu es es ta difende kes ses interesi na Kabu Verdi. Imigranti ten ki korda pa odja kel koiza li klaru, pamodi di nos governanti dja nu odja ki nu sta ku un dívida, Kabu Verdi sta ka bankarota, Kabu Verdi sta enteradu i ke disfaze pamodi e tene kuazi 3 bes baxu di nível ke 65 pur sentu di dívida di un país ta konsideradu país na país na miséria, país ki ka tene ekonomia, ka tene nada. Kabu Verdi tene kuazi 3 bes. Nton kuzê ki es ta faze agora? Go nos ki é imigranti, nos ki é imigranti ki ta ben go karega go krus di nos bandidus, é si ki é pa txoma-s, krus di nos ladrons, di nos koruptu, gentis, é sin ki ten ki txoma-s. Es ki tene-nu ku prubléma. Pamodi xinês sta na Kabu Verdi ka. Nhos responde-m si N ten razon ô N ka ten razon di txoma-s kes nómi li. Pamodi ki xinês sta na Kabu Verdi? Gentis, si N ten razon, nhos da dedu pa altura. Si N ten razon, nhos da dedu pa altura. Pamodi ki xinês sa ta. Xinês baba un, dos, três, gosi sta más di 2000 xinês dentu di Kabu Verdi, ku loja pa tudu kantu. Ah, dívida ta omenta, xinês ta omenta na Kabu Verdi. Gentis, ago nu odja ki otel ki ten na sal di, di Kabu Verdianu, di imigranti. Ki otel, ki ristoranti, kuzê ki imigranti ten na sal di Boa Vista? Nhos risponde-m. Ta fladu turismu, turismu, turismu. Kuzê ki imigranti ten na sal di Boa Vista? Nhos risponde-m. N kre pa nhos risponde-m li si li. Kuzê ki imigranti ten na sal di Boa Vista? Sabendu ki nu ten turismu na sal. N ta leba un stranjeru, N ta fla si, odja so kes otel. El ta fla si, E, e, kes hotel é di Cabo Verdeano. Não, nenhum é de Cabo Verdeano. Então, assim, não, nhos ka tem hotel, nada nhos ka tem. Abo só estrangeiro vai ses caminho, hotel de fica fechado, ka tem turista, ka tem, ka tem cliente, ka tem nada, ka tem trabalho, ka tem. Nhos lembra na Covid-19? Covid-19, hora que tá papiado sobre sustentabilidade. Sustentabilidade de Cabo Verde é imigrante. Si nsta certo, nhos da dedo pa altura. Nta explica nhos pamodi. Sustentabilidade di Kabu Verdi é emigranti, é ka guvernantis. Guvernantis é ka sustentáveis. Imigranti sénpri sta li pa povu di Kabu Verdi. Nhos odja li, kantu Covid ben, ki spludi, kes donu di otel tudu sai. Es fitxa otel, tudu turista, tudu avion, tudu mundu fitxa. Ningen ka ba Kabu Verdi. Kenha ki ba Kabu Verdi? So imigranti. Imigranti dentru di Covid ta bai duenti, ta ben duenti. Pamodi nu ten, el nhos intendi li, ano nu ten amor a Cabo Verde, gente. Ano nu ten mas amor di ki ken ki sta dentru di Cabo Verde. Algen dentru di Cabo Verde ka ten. Abo po ten amor, bu ten ki ten kondisons. Abo ka podi ten amor na miséria. Un algen na miséria ka podi ten amor. Un povu na dezenpregu ka podi ten amor. Un algen dentru di Kabu Verdi ka ten amor. Kuzê ki el ta faze? É festa, álkua, paródia, prostituison, seksu, noitadas, festival, karnaval. É kel-la ki é pa kura ses dor di tristeza i mizéria ki es ta vive. Es ta vive na mi, ami gosi li, pur izénplu, N sta déntu di friu li si li, N sta so ta sukundi, N sta déntu di friu. N ka di trabadja na stúdiu. Dja N ka trabadja na stúdiu, manhan N ta trabadja 5 óra palmanhan. N ten ki labanta palmanhan trabadja. Nhos odja. Nton, anos é responsável. Kuzê ki ta kontise na Kabu Verdi? Nhos obi li. Algen déntu di Kabu Verdi ka ta ama Kabu Verdi. Nhos sabe kel-li? Nhos sabe pamodi? Pamodi ka tene kondisons de pensa na ama. Purki pa bu ama, bu ten ki resebe. Bu ten ki da, bu ten ki resebe. Kuzê ki povu di Kabu Verdi sa ta da pa Kabu Verdi si el é ka ta trabadja? Bon, el dizenpregu, kuzê ki el ta da pa Kabu Verdi? El ta da prejuizu pa Kabu Verdi. Úniku Bu ka pode ten amor na mizéria Bu ka pode ten amor na mizéria não puto Puto dizinha Amor na mizéria Amor na mizéria Na mizéria Obi kuzê ki N sta fla nhos Nhos Kuzê ki povu sa produzi pa Kabu Verdi Gentis nhos risponde na live Si N sta sertu nhos da dedu pa altura Si N sta sertu nhos da dedu Kuzê ki povu sa povu sa ta povu ta da Kabu Verdi kuzê Ora ki nu manda bidon ki povu ta ba kata na bidon Povu ta ba kata na bidon Pamodi ora ku manda un bidon pa un kaza kel familia vizinhu ta toma se padas tanbe na bidon Pamodi kuzê? Na bidon kuzê ki ta bai? Bo sa manda arroz, arroz ten na Kabu Verdi. Bu ta manda suka, suka ten na Kabu Verdi. Bu ta manda farinha, farinha ten na Kabu Verdi. Bu ta manda óleo, óleo ten na Kabu Verdi. El e imigranti. Imigranti, nhos obi, é muitu sériu. Dja es pasa prazu. Governantis di Kabu Verdi, sistema di Kabu Verdi dja pasa prazu, dja es expire, dja pasa prazu, é ka ta funsiona más. Ora ki un produtu dja pasa prazu, el debe ba pa lixu. Si bu utilizal bu ta duense. Nton nos governanti nu ka ten palavra pa nu papia ku nos governantis. N ta aviza es avizu li pa ministru di das komunidadis. Nhu sa ta ben pa Merka. N ta konvida tudu kabuverdianu pa ba es enkontru. Putu di Zinha, Jailson di Saltu, Danielson, ami i kes otu tudu algen, Johnny, tudu algen pa bai, pa nu bai ku nos ekipa interu. Agora, na ora di papia, pa nu ka poi tudu algen ta papia, nau. Pa nu papia un 3 o 4 algen, ma ami N ta fla-u klaru, ministru, nhu pripara, pamodi nhu sa ta ben obi imigranti ta papia pa nhos. Pamodi mi N ka sa faze nhos purgunta. Tudu algen pode faze pergunta, kada algen faze se pergunta. Ma mi di pergunta N sabe ki nhos pur resposta ka ta sirbi pa nos. Nton nu sa ta ba toma un dos na rostu di palavra ki nho ta da nho vergonha propi. Pamodi kel dia é dentu di rispeitu. Nu ka sa ba koba, nu ka sa ba insulta ningen nau. Pamodi na Merka nu ta rispeta tudu algen, li ten liberdadi. Nton nhu pripara, gentis, kel live ta sta la priparadu pamodi tilifoni pode entra, pamodi dentu di konsuladu es ka pode proibi ningen pa ka entra ku tilifoni, en primeru di tudu, pamodi es ta ben es ta ben faze várias stratéjia. Es ta ben faze várias stratéjia. I la na frenti, si es ka dexa algen entra pa faze filmajen, ami dja N ka ta sta la di déntu tudu óra, nau. N ta ka pâpia, N ta sai, N ten faze filmajen na rua pa N komenta kuzê ki sta ta kontise la di déntu di kuzê ki es ka dexa pa nhos odja, pamodi es é kumunista. Si kontise des bês li, nhos ka ta skapa un sugundu, nu ka ta da nhos un txansi. Mo kel omi ki ba papia ki fla di se mudjer el é kontra se mudjer e favor a guvernu abo é mau un omi patetiku ki con el ta papia buru propi abo en vez di bu difendi bu mudjer bu ta difendi nen ka sa ta ben entra na kel ma djentis nu kaba di odja kel kel notisia pamodi live nka kre pa fika longu Nu odja kel notísia li pa tirmina. Xa-m pô-l un kuzinha más pa tras. Nu odja. Xa-m subi-l son pa nhos odja kuzê ki el fla. Pela as nossas comunidades, que veem no Conselho de Comunidade uma forma também de terem vez e voz a nível da definição de políticas públicas que dizem respeito às comunidades cabo-verdianas. Djentis, djentis, e fla pa ten voz e vezes. Aí el ba Holanda escondido di povo di Cabo di cabo-verdiano ki sta na Holanda. El ba França povo ka odjal. Ami kes djentis la nka sabi na undi ki es teni kabesa, ki es sta na lua. Ministro na consulado di Cabo Verde, ben ministro di di solidariedade Elísio, staba ka n odja ka txiga 20 algen djenti. Agora um consulado que txiga 20 algen na um país que tem mais de 3 mil, não, num país que tem quase aproximadamente 600 mil imigrantes, na onde que na Massachusetts tem mais de que 300 mil imigrantes. Staba ka txiga 20 imigrantes pa modi es ka faze komunikason. Abo ki voz ki imigrante ten? Gentis, nhos responden si N sta sertu o N sta eradu. Nhos responden si N sta sertu o N sta eradu. Nhos responden, gentis. N kre pa nhos responden ku dedu pa altura. Gentis, nhos responde ku dedu pa altura. Agora el e fla ke pa imigranti ten voz i ten vez. Abo bu ten voz, bu ten vez, bu ba na Fransa bu ka oia imigranti. Abo bu bai na papiadu so fransês. Aí ele bai ba enkontra ku asosiasons di federasons di asosiasons ke di guvernu. Dja nhos obi, federasons di asosiasons é, é, é um é um polítika di guvernu. Imigrantis. Agora, si bu kre pa bu fidju vivi na disgrasia, nhos entra na es federason di asosiasons. Federason di asosiasons kabuverdianu é di guvernu di MPD. Es ki kria-l. Ago modi ki governa na Cabo Verde ta ben federa asosiasons na Fransa. Agora e ta fla ki no nu ten voz. Ago nu ten voz, ami N ka odja ninhun imigranti la ka ta nen kaxadu papia. Ten un gaju ki ba reklama, es kori kel di palku. Dispos preta ba papia ku Landim, es para tanbe. Es ka dexa-s tirmina pa papia. I kuzê ki es faze? Agó, ministru ta ben da algen órdi li na diáspora di modi kenha ki ta ba inkontra ku ministru, kenha ki ta ba papia ku ministru. Abo, ministru, nton nhu ta fika na kaza di bu mai, na kaza di bu pai, na kaza di bu mudjer, na ka, na bu kaza, bu ta goberna bu fidju. Ka bu ben goberna imigranti li, nau. Ka bu ben, ka bu ben skodje kenha ki ta ba inkontra ku bo, nau. Pamodi dja nhos da prova ma nhos ka ten karáter. É un vergonhozu es situason li. Agó nu odja, el fla ten vós, ka ten vós. Gentis, N ten razon ô N ka ten razon? Mas un pergunta ki N ta faze nhos. Si N ten razon, nhos da dedu pa altura. N kre odja, antis di N da kel otu pasu pa live tirmina. N ten razon ô N ka ten razon? N sa spera pa nhos, pa nhos disidi, pa nhos ki é públiku, nhos ki sta li. Si N ten razon, nhos da dedu pa altura, ma si N ka ten tanbe, nhos pode koba, nhos faze kuzê ki nhos ten di faze. Si N ten razon, nhos da dedu pa altura. N ten razon ô N ka ten razon? Imigranti ka ten vós pa es. Gósi gó imigranti ten bidon pa es. Es é bidon. Es vós di imigranti es ka kre obi. Es es kre odja bidon ta ba Kabu Verdi. Es é sô kela ki es kre sabe. Pamodi la ki dinheru sta. Nton nu ta fitxa tornera li, sima putu di Zinha ta fla, fitxa tornera, nu fitxa tornera, nu fitxa, ka nos ki tene tornera na mon, ka manda nada. Gentis, nu tene un manifestason ki sa ta ben sai, si so ta organizadu. N sa ta pripara nhos, so pa nhos pode ba ta pripara mental, kel manifestason ta ben ser mas grandi, mas organizadu, Nos ekipa li na Merka ta trabadja-l midjór, na Europa tanbê, na Fransa, kel di Fransa ki é AVC, es sa ta organiza-l tanbê na otu na otu na otu país. Nton nu sa ta faze un trabadju tudu djuntu ki tudu imigranti é úniku asosiason úniku asosiason ki sta djuntu ku imigranti. Nhos skodje un asosiason sta djuntu ku imigranti. É un asosiason e AV, sa-m fla, Asosiason Vozes dos Emigrantes Kabuverdianu. Associação dos de, de, Associação e, e Associação Voz dos Emigrantes Cabo-Verdiano. É único associação que está junto com o emigrante. Que os outros é cadê imigrante? Que os outros é de governo. Que as outras associações que estão todos escondidos. Não onde canto e, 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 e ministro bem e vai encontrar com a Associação de Cabo-Verdianos na Broca. Agora, agora, É ka enkontra ku kabuverdianu, é enkontra ku Asosiason di Kabuverdianus na Brockton, ki é un grupinhu ka ten, kel asosiason ka ten más di ki 10 mil algen, é ka ten nen 50 mil, é ka ten, kel asosiason ka ten más, é ka ten menbru txeu, é, é, dentu di Brockton, algen nen ka sa ta liga asosiasons, é so algen grandi ki ta bai, é ka nada, é ka nun asosiason, ka ten nada, nu ka ten skola, nu ka ten universidadi, nu ka ten un lugar di formason, nu ka ten nada dentu di Brockton. Brockton ka ten nada. Brockton ten toresma, ten, ten longisa, ten grogu, ten sima Cabo Verde. Brockton ka ten nada pa imigranti suporta. Kel asosiason é, ka, é un asosiason ki N ka sabe nen di kuzê. Porque é kel-la ki governanti ba difende. Kel-la ki governanti ba vizita. El ba vizita asosiason di kabuverdianus na Brockton. É kel-la ki ba, ki ba vizita. É ka ba vizita imigranti. Agora nu odja, digo, Nu odja última notísia. Última notísia ki N sa ta ben da nhos, gentis. Xa-m subi-l son primeru. Última notísia. Gentis, nhos konpartilha kel última, kel, kel última parti des notísia. Nhos obi kuzê ki el fla. Xa-m poi li pa nhos pode obi ben kuzê ki el papia. Porque muito falamos da integração, da valorização das nossas comunidades, mas não temos ainda uma instituição das comunidades para fazer. essa intermediação entre a diáspora cabo-verdiana e, a, e o governo e as autoridades nacionais. O governo Nhos para li. É fla que es ka ten instituisons que é pa faze ligason entre a diáspora e Cabo Verde. Xa N splika nhos un kuza li. Diáspora, é moda bu ta ba kasa e buru brabu na txada. Bu ta kasa buru brabu na txada, buru sai un monti riba di txada. Bu sa ta kasa buru. Ka ten manera di iduka buru, ka? Buru ka ten reprezentanti. Anos, nos diputadu, nton, ka ta bali pa nada, ka? Anos, anos nton, no nu ka ten nada. Dja nhos tra un konkluzon? E fla ka ten instituisons di kuida di ligason entri diáspora. Nos ligason é alfândega, omi. Ligason di imigranti é alfândega di Kabu Verdi. Ligason di Kabu di imigranti é pa ten investimentu na Kabu Verdi, é pa ten fábrika, indústria na Kabu Verdi, é pa ten ristoranti, otel na Kabu Verdi, é pa ten salon, kablereira, tudu na Kabu Verdi, é pa ten aluguer di karu na Kabu Verdi di imigranti, é pa ten tudu di imigranti na Kabu Verdi. Kel-li ki é ligason, ligason di fala. É pa ten un banku na Kabu Verdi, pa imigranti ba ten se banku na Kabu Verdi. Kel-li, kel-li, kel-li. Gentis, nhos fla-m si N sta sértu. Gentis, nhos responde-m. Nhos responde-m. Xa N abri nhos menti i mostra nhos un kuza li. Xa N abri nhos menti i nhos un kuza li. Nhos sa ta imajina, nhos sa ta imajina si imigranti rezolve na kria un banku má sô di imigranti. Tudu imigranti ka ta poi dinheru na kel banku? Nhos responde-m. Gentis, si N sta eradu, nhos da dedu pa altura. Un imigranti má ki sedi ta fika fóra di Kabu Verdi, ta fika na Fransa ou na Holanda ou na Inglaterra, ma fora di Cabo Verde, e ten ki saber di ken ki é donus di kes banku, ki é bilionário, milionário cabo-verdianos, ki é pa imigranti ba invisti na Cabo Verde. Kel es ka ta papia del. Aí es kel es ka ta papia del pa nada do mundo. Es ka ta papia também pa ten barku di transporta alguém di Maio pa praia, di Fogo pa Brava, di São Vicente pa Santo Antão, di Bovista pa Sal, di imigranti, kel es ka ta papia nel. Es es ta papia só na bidon. Di enkontru ku imigranti, di imigranti ten sua vez, di imigranti ten kel-li, di imigranti ten isu, temos fazer isso. Es es ta kria ministériu, ses trabadju, es ta djobe manera di es kume más inda. Es, se, se es kre imigranti, es ta fla imigranti, nhos ben ku barku. Imigranti, nhos ben ku kontentores. Kontentor xeiu di produtu pa bende na Kabu Verdi. Imigranti, nhos ben ku otokar. Imigranti, nhos ben ku avion. Imigranti, nhos ben ku fábrika. Imigranti, nhos ben ku tudu kuza. Nhos traze tudu kuza ki ten na stranjeru, nhos traze Kabu Verdi. Kel-li es ka sa ta papia. Imigranti, nhos traze nhos banku di imigranti pa dentru di dentru di Kabu Verdi. Banku di imigranti! Ki imigranti ora ki ta ba invisti, bu ta poi bu dinheru li, ta txiga ta kai na kel banku, kel banku ta dau kreditu pamodi bu e kel banku ten ligason li na Merka. Nhos obi so un kuza li. Sima li na Merka, bu ami N ta ba nha banku gosi, N ta fla sin, N sta mesti 20 mil dola. El ta djobe nha kreditu, el ta fla sin, ya, ok, bu ten bu dinheru, bu ten bu trabadju, dinheru ta entra konstantimenti, e 20 mil dola é pa kuze ku mesti. N ta fla, é pa N poi, pa N paga don di un kaza, pa N kunpra un karu, un kuza. El ta txiga, el ta da-m kel dinheru, N ta kunpra, dispôs tudu mês ta entra na banku. É sin ki imigranti kre kel banku na Kabu Verdi, ki dinheru ta pagadu na stranjeru ta entra banku di Kabu Verdi. É ka la undi ki kes ladrons koruptus ki ta ngana imigranti pamodi nu tene juru, ka sta juru na Kabu Verdi. Bu konta na Kabu Verdi sa ta ben konjeladu. Pur isu ki N ta fla nhos, nu manda dinheru ka na West Union mas. Pamodi West Union sta kume. Ami gosi pa manda dinheru N ta txoma un algen li na Merka, kenha ki tene dinheru? N sai pamo putu dizinha, el e tene dinheru. E tene se empresa, e tene negósiu ka? E tene se negósiu muitu bon. N ta txoma putu dizinha, putu dizinha, N pode dau dinheru, N ta mandau via Cash App i nha irmon ta ba toma na Kabu Verdi, bu ta da numeru di tilifoni, el ta toma dinheru na kel algen. El ta txiga, N ta mandal, pamo N ta kunfia na putu dizinha, o non kalker imigranti ki tene dinheru. N ta kunfia na bo pamodi nos li nu óra ki N da-u ten risibu, ten tudu kuza ki si bu ka da-m nha dinheru di tras N ta leba-u tribunal li pamodi li ten tribunal. Na Kabu Verdi ka ten tribunal, ma li ten tribunal. Si N paga algen na Merka pa da dinheru na Kabu Verdi ki e ka da-m nha dinheru ki N tene nha risibu, mo e ta e ta pasa e ta ten difikuldadi pamodi li ten kuze. Dispôs e ta ganha dinheru, dóla ta sta baxu el ta ta omenta. E ta ta ganha, e ta ta ganha. É un negósiu. Es ka sta da so xinês, ka so monti algen na rua ta troka dinheru frenti di banku, kes ninhun ka ta kadia. Nton, imigranti, gósi nu kumesa ku nos negósiu di nos perspektiva própi. Gósi sin, óra ki N ta manda dinheru pa Kabu Verdi, N ta manda, pur izénplu, 2000 dóla pa Kabu Verdi. N ta fla, N ta fla nha família si, N ta fla nha irmon ô nha família si, guarda kel dinheru li. N ta fla nha algen ki ta guarda-m dinheru, guarda kel dinheru li. Ó kel algen sa meste manda dinheru, N ta toma dinheru li, N ta fla-u pa bu da-l na Kabu, pa bu da kel algen ki ka na Kabu Verdi. Nton, é si ki é pa nu faze, é klandistinu. Kabu Verdi é un país di klandistinu, é un país di bandidu, di ladron. Nton, nu ta ben kumesa gosi ta ser tudu ladron, tudu nos ta ser makaku. Ka ten nada, ka manda nada. Djentis, live sta li na fin y N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi, ma nu tirmina kel fin li, nu tirmina kel fin di live li, ki kel sinhor li ka ta bali nen un son, ka bali nada propi. Nu obi. Nacionais. O governo anunciou ainda a elaboração de um plano estratégico para a criação de iniciativas direcionadas às comunidades cabo-verdianas no mundo. Gente, nhos obi, nhos obi es notísia tudo. Es ka fla pa nu manda barku. Es ka fla pa manda barku. É iniciativa dos imigrantes na mundo. Es es papia só. Ami N ka se kes omi la, N ka se kes jentis na undi es tene kabesa. Agora nhos imajina un governanti ta ben papia pa diaspora, anos nu kre koizas konsistenti, nu kre odja futuru di nos fidju na Kabu Verdi. Anos mi N kre odja nha fidju ku un enpreza na Kabu Verdi ki nha ki ami N pode kria da formason skola di arti na Kabu Verdi. N pode kria un skola di arti na Kabu Verdi. Ka meste grandi nau, un skola ki ta leba 50 alunus. N ta poi kontentor di kuza N ta manda, N ta ba la nha kaza la na Mai, N ta abri un skola di arti dentu di Mai. N pode faze kela, ma mo ki N ta ba abri un skola di arti sabendu ki abo dja na alfandega dja sta matau. Abo dja na alfandega, abo dja é un prublema pamodi es ta kriau so prublema, ma imigranti ka pode ten nada dentu di Kabu Verdi. Mi N pode ten un skola di arti dentru di mai. N pode ten un skola montável, móvel ki ta anda Kabu Verdi interu. N ta fitxa na kaxa, N ta da formason na Fogu. Dipôs N sai di Fogu, N ta ba da formason na Son Visenti. Di Son Visenti, N ta ba pa Santu Anton. Di, ma kel-es ka ta dexa-nu. Nhos sabe pamodi? Pamodi es kre oia nos povu na mizéria, aí es ta kóre tras di bidon. Agora N ta tirmina live ku kel-li. Imigranti, ka manda nada pa Kabu Verdi. Manda so dinheru ke pa familia kume porque é ku muita tristeza N sa ta termina es live li N sa fazi mas um live a seguir di adolescente ta roba na skola mininu sa roba na skola kumida Djentis live sa ta ben kumesa gosi li kel é so di manifestason N sa ben fazi mas um live gosi li nhos prepara pa nhos ben oia notisia bomba. Na Santu Anton ki ka ta robadu. Nhos ben sabe, nhos ben sabe kuzê ki kontise. Kontise es noti li, es noti ki pasa li. Nhos ben odja mininu ta roba, nhos ben odja mininu ta roba kumida. Kabu Verdi tene fomi. Nton, N ta dizeja nhos tudu boa tardi, muitu boa noiti. N sta torna kumesa gosi li. N ta sai, N ta torna entra ku otu live, ok? Thank you, thank you, thank you.